ต้องเร็วกว่าใคร แต่ ยิ่งขับเร็ว อุบัติเหตุก็เกิดขึ้นได้เร็ว เพียงเสี้ยววินาที การขับรถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนด ก่อให้เกิดอุบัติเหตุทางท้องถนน มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นอันดับต้นๆ ในแต่ละปี เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเอง และผู้ที่ใช้รถใช้ถนนร่วมกับคุณ ขับช้าๆ แต่ถึงที่หมายชัวร์กันเถอะครับ รู้รับปรับตัว ฟื้นเร็วทั่วอย่างยั่งยืน ปรารถนาดีจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์ เพลงนี้ขอมอบให้บรรดาผู้ที่ไม่ยอมแก่ทั้งหลาย เตรียมตั๋วสู่สังคมผู้สูงวัย ใจ๋ต้องพร้อม ฮู้จักอด ฮู้จักออม วางแผนชีวิต ออมเงินไว้ใจ๊ในวัยชรา บริหารการเงินหื้อรัดกุม เช่น การทำบัญชีรายฮับรายจ่ายของตนเอง บริหารหนี้สินหื้อดี บ่มีหนี้ดีตี้สุด แล้วก้าวสู่สังคมผู้สูงวัยอย่างมั่นคง แก่แต่ตั๋ว แต่หัวใจ๋ยังมีไฟ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์ พี่ยังไม่แก่หรอกน้อง ลุง ลุง ปี๋นี้ฝนแทบจะน้อยแหมแล้วนะครับ นาผมแทบจะบ่รอด จะเยียะจะใดดี แม่นแล้ว ปอเข้าหน้าแล้ง น้ำก็น้อยจะอี้กู้ปี๋ เฮาต้องเตรียมตั๋วกั๋นหื้อดีๆ เน่อ ต้องเกียมจะใดครับ ลุงก็ขุดอ่างเก็บน้ำไว้ใจ๊ แถมบ่ปอปลูกผักปลูกไม้ตี้ทนแล้งกับใจ๊น้ำน้อยตวย อย่างถั่วดินกับมันสำปะหลัง ขอบคุณนักๆ นะครับลุง ผมจะลองเยียะต๋ามตี้ลุงบอก แล้วก็จะเริ่มปลูกพืชตี้ใจ๊น้ำน้อยต๋ามตี้ลุงบอกครับ เตรียมพร้อมรับมือกับภัยแล้ง เก็บน้ำใช้อย่างรู้คุณค่า และปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อย เพื่ออนาคตที่ยั่งยืน สำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์ เกษตรกรบ่แน่บ่นอน บืดฮ้ายบืดดี พืชผลเฮามี บางครั้งบางทีราคาบ่แปง สถานการณ์ภัยคุกคามทางออนไลน์ ภัยทางการเงิน เป็นปัญหาที่น่าหนักใจไม่น้อย ด้วยมิจฉาชีพมีวิวัฒนาการพัฒนารูปแบบกลลวงมาหลอกสารพัดรูปแบบ โดยรูปแบบการหลอกลวงที่พบบ่อยได้แก่ หลอกขายของออนไลน์ สร้างเพจ สร้างโปรไฟล์ปลอม เน้นโปรโมชั่นขายถูกเกินจริง หลอกเปิดบัญชีม้า โดยให้เงินเจ้าของบัญชีเป็นการตอบแทน จากนั้นนำบัญชีไปรับโอนเงินที่ทำผิดกฎหมาย หลอกกู้เงิน ส่งข้อความผ่าน SMS หรือโซเชียลมีเดีย รวมถึงข่มขู่บัญชีไปพัวพันกับธุรกิจผิดกฎหมาย หลอกลงทุน เช่น หลอกลงทุนแชร์ลูกโซ่ สร้างบริษัทให้ดูน่าเชื่อถือ ให้ลงเงินหรือยื่นผลตอบแทนได้จริงในเดือนแรกๆ แล้วชวนให้ลงเงินเพิ่ม รวมถึงลิงก์เข้าสู่แอปพลิเคชันปลอม ไม่คลิกลิงก์เข้าสู่แอปพลิเคชันที่แนบมาพร้อม SMS LINE หรืออีเมลที่น่าสงสัย ไม่ส่ง URL ของแอปพลิเคชันต้องสงสัยต่อให้ผู้อื่น มิจฉาชีพออนไลน์มักสรรหากลวิธีใหม่ๆ มาหลอกล่อและโน้มน้าวผู้คนให้ตกเป็นเหยื่ออยู่เสมอ ดังนั้นต้องหมั่นติดตามข่าวสารและพึงระลึกไว้เสมอว่า บริษัทองค์กรและหน่วยงานที่น่าเชื่อถือต่างๆ โดยเฉพาะสถาบันการเงินและหน่วยงานราชการ จะไม่ขอข้อมูลเชิงลึกหรือให้ลูกค้าทำธุรกรรมต่างๆ ผ่านช่องทางออนไลน์ ไม่กดลิงก์ ไม่รีบโอน ไม่ให้ข้อมูล ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์ Ngaˬ hui mvuhˇ miˬ teˇ piˆ hpehꞈ g'a ve chi lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ tiˉ cheuˬ leh te leh hpehꞈ g'a ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ to hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ yoˬ. A shu yawˇ ve yawˇ kanˉ hk'a dehꞈ te leh awˬ teˇ geh kanˉ hpoˆ te laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ kanˉ te chehˇ ve, uiˍ ve i ve maˇ k'oˆ, teˇ yanˇ le le htawˇ kaꞈ a yiˉ uiˍ ve hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ kanˉ te yaꞈ yaꞈ maˇ te a laˇ ve law k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ htawˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ maˇ g'a ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui mvuhˇ miˬ teˇ piˆ hpehꞈ g'a ve chi lehˬ, ngaˬ hui teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ teˇ hpehꞈ leh awˬ, teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ pfuhˇ taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a suh teˇ geh hk'a dehꞈ g'a ga te chehˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui mvuhˇ miˬ teˇ piˆ chi hk'e hpehꞈ la g'a ve yoˬ. Chi lehˬ, ngaˬ hui htehˇ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ ngaˬ hui mvuhˇ miˬ yaˇ htaꞈ tawˇ hkawˇ piˇ laˇ taˍ ve, peuˬ laˇ ve 13 nyi, 3 ha pa, March ha pa, 2514 hk'awꞈ htaˇ, mvuhˇ awˬ วิทยาลัยวิชาการศึกษาประสานมิตร k'oˆ ve awˬ hk'aw lo ca gu-e htaˇ, Htaiˇ jawˇmawˇ Hkuˇ Hoˉ Hkanˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ peꞈ yaˇ la taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ yoˬ. Chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve awˬ hkawˇ chi lehˬ, Laˇ huˍ hkawˇ tawˇ kuiˬ awˬ ti จังหวัด teˇ nyi, AM naˍ baꞈ 104.76 kilohertz. Teˇ nyi le le mvuhˇ lawꞈ k'aw hpawˇ awˬ yanˇ 11 naˍ riˍ te leh 12 naˍ riˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ 8 naˍ riˍ hk'e taˍ leh 9 naˍ riˍ hk'aˇ hk'a gaˬ, teˇ nyi le le Laˇ huˍ hkawˇ k'awꞈ chehˇ ve leh ngaˬ Laˇ huˍ hkawˇ k'awꞈ chehˇ tuˬ ma nawˬ hk'a bon meh ve yoˬ. Nawˬ leh ngaˬ haꞈ ve awˬ lawn, teˇ ceuˬ awˬ pon dawˇ law leh, teˇ g'aˇ k'o teˇ kaˬ lo cuˇ yiˍ htaˇ g'a caˇ chehˇ, yaꞈ nyi k'o kuˬ daꞈ chehˇ, teˇ ceuˬ teˇ geh chehˇ tuˬ k'o, nawˬ htaꞈ ngaˬ maˇ mawˬ htawˇ, ngaˬ haꞈ ve nyi ma maˇ pa. Hk'aˬ ma maˇ vuiˬ daꞈ htawˇ, nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ k'o, nawˬ peu la ve awˬ ha teˇ yanˇ le ngaˬ nyi chehˇ, yaꞈ nyi k'o vuiˬ daꞈ chehˇ, teˇ ceuˬ teˇ geh chehˇ tuˬ k'o, nawˬ htaꞈ ngaˬ maˇ mawˬ htawˇ, ngaˬ haꞈ ve nyi ma maˇ pa. Ngaˬ maˇ mawˬ k'o, ngaˬ chehˇ bawˬ jaˇ. Teˇ nyi le nawˬ htaꞈ nyi ma haꞈ jaˇ. Nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ, nawˬ htaꞈ haꞈ k'o, teˇ co-e k'o nawˬ htaꞈ chehˇ te dawˇ. Ngaˬ maˇ mawˬ k'o, ngaˬ chehˇ bawˬ jaˇ. Teˇ nyi le nawˬ htaꞈ nyi ma haꞈ jaˇ. Nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ, nawˬ htaꞈ haꞈ k'o, teˇ co-e k'o nawˬ htaꞈ chehˇ te dawˇ haꞈ chehˇ yoˬ. Haꞈ maˇ maˇ vuiˬ daꞈ htawˇ, nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ k'o, nawˬ peu la ve awˬ ha teˇ yanˇ le ngaˬ nyi chehˇ, yaꞈ nyi k'o vuiˬ daꞈ chehˇ, teˇ co-e teˇ geh chehˇ tuˬ k'o, nawˬ htaꞈ ngaˬ maˇ mawˬ htawˇ, ngaˬ haꞈ ve nyi ma maˇ pa. Ngaˬ maˇ mawˬ k'o, ngaˬ chehˇ bawˬ jaˇ. Teˇ nyi le nawˬ htaꞈ nyi ma haꞈ jaˇ. Nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ, nawˬ htaꞈ haꞈ k'o, teˇ co-e k'o nawˬ htaꞈ chehˇ te dawˇ. Ngaˬ maˇ mawˬ k'o, ngaˬ chehˇ bawˬ jaˇ. Teˇ nyi le nawˬ htaꞈ nyi ma haꞈ jaˇ. Nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ, nawˬ htaꞈ haꞈ k'o, teˇ co-e k'o nawˬ htaꞈ chehˇ te dawˇ haꞈ chehˇ yoˬ. Ngaˬ maˇ mawˬ k'o, ngaˬ chehˇ bawˬ jaˇ. Teˇ nyi le nawˬ htaꞈ nyi ma haꞈ jaˇ. Nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ, nawˬ htaꞈ haꞈ k'o, teˇ co-e k'o nawˬ htaꞈ chehˇ te dawˇ. Ngaˬ maˇ mawˬ k'o, Ngaˬ chehˇ bawˬ jaˇ, teˇ nyi le nawˬ htaꞈ nyi ma haꞈ jaˇ. Nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ, nawˬ htawˇ haꞈ k'o, teˇ co-e pon nawˬ htaꞈ chehˇ tiˉ dawˇ haꞈ chehˇ yoˬ. Awˬ bon daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, chaw paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh le g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh, awˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh, รายการ awˬ bon daꞈ jaˇ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˉ hui tawˍ daꞈ leh ponˬ g'aˇ g'a k'ai tuˬ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 3 ha pa, March ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 29 nyi, g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh cawˬ hk'awꞈ 2025 hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ, 3 ha pa March ha pa awˬ hk'aw lo lehˬ, 31 nyi cawˬ ve yoˬ mehˍ le. 3 ha pa March ha pa awˬ hk'aw lo, hk'e k'o chi teˇ ha pa kaꞈ le awˬ yanˇ hk'a cawˇ-e maw ve yoˬ. Hk'e te leh chi teˇ ha pa kaꞈ, sawˉ teˇ suhˉ suhˉ peuˬ teˇ nyi htaˇ law k'o, ha pa peu-e ve mehˍ. Hk'e te leh chi teˇ ha pa chaw le a cuˇ yaꞈ ราชการ kanˉ jehˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ law mehˍ le. Chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo lehˬ, kanˉ te paˍ law k'o kanˉ hk'a dehꞈ g'a te tuˬ yoˬ. Teˇ nyi le le, mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yanˇ 11 naˍ riˍ taˍ leh, sha g'uˇ mvuhˇ lawꞈ k'aw 12 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ, teˇ nyi le le ngaˬ hui Laˇ hu hkawˇ tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. วิทยุ radio hpawˇ AM 1576 kilohertz teˇ laiˉ hpawˇ ngaˬ hui Laˇ hu hkawˇ tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o lehˬ, Facebook fan page สวท เชียงใหม่ AM 1476 hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o, oˇ hpawˇ hpaw na leh teˇ geh neˉ hui Laˇ hu chaw ceuˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ te leh le awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ leh le chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ nyi ma sha tuˬ awˬ pon liꞈ hkawˇ ehˉ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ leh awˬ leh meuˇ htaˇ hk'a gaˬ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ teˇ geh chehˇ a leh le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai laˇ tuˬ awˬ pon dawˇ law ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ hk'awꞈ le le htawˇ kaꞈ, mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ taˍ paw loꞈ la laˇ ve law k'o lehˬ, ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve htaꞈ a yiˇ yuˬ leh caˇ ve dawˬ ve hpawˇ ngaˬ hui shaˍ teꞈ g'a te ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, liˇ mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ lehˬ, haw chiˇ haw mawˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, te meh taˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ tcuh nyu puiˉ jaˇ, luˬ ve puiˉ jaˇ. Te leh liˇ ngaˬ hui maˇ daꞈ kehˬ ve caˇ tuˬ maˇ k'oˆ, tcuh nyu ve caˇ tuˬ, เชื้อแบคทีเรียไวรัส cawˬ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ neˉ hui g'a caˇ keu ve law k'o kaꞈ, neˉ hui awˬ to g'uˇ piˍ naˍ aˉ k'aꞈ lu ve, caˇ yaꞈ dawˬ yaꞈ, caˇ hpiˆ caˇ yaꞈ leh, hpiꞈ hpiꞈ yawˆ yawˆ ve a naˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai puiˉ ve yoˬ. Leh liˇ cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ, mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ loꞈ la peuˬ ve htaꞈ pa taw liˇ ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ ceuˬ le le awˬ pon htawˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ nyi shawˍ caˆ mehˍ. Leh liˇ chi teˇ hkui a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve กรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข hpawˇ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve lehˬ, mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ, haw chiˇ haw mawˬ ve awˬ yanˇ chi hk'e ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui jaw k'ai cawˇ ve maˇ heˆ kaꞈ, caˇ ve law k'o kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a nyi shawˍ caˇ cawˇ ve caˇ tuˬ 10 yaꞈ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ yaꞈ lehˬ, ngaˬ hui fawˉ taˍ ve vaꞈ shaˍ ngaˇ shaˍ fawˉ a ve maˇ k'oˆ, shaˍ puiˉ a ve teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui te caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ liˇ chi maw maw taˇ teh caˇ ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, luˬ ve puiˉ jaˇ ceˇ. Mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ haw chiˇ haw mawˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, te meh peuˬ k'o haˆ caˆ ceˇ mehˍ le. Caˇ maˇ peuˬ ve law k'o kaꞈ, teˇ kaꞈ maˇ luˬ e kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a gu leh, teˇ pawˆ k'awꞈ caˇ ve law k'o kaꞈ, hk'a dehꞈ g'a teh lehˬ a leh caˇ ve ceˇ mehˍ. Peuˬ taˉ leh nyiˇ moˍ teˇ moˍ law k'o le, hawˆ taˍ ve awˬ chiˇ awˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ luˬ ve puiˉ jaˇ, tcuh nyu puiˉ jaˇ ceˇ mehˍ. Shehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ laˇ tsuhˇ g'uiˬ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ tcuh nyu puiˉ jaˇ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ haw chiˇ haw mawˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, awˇ yaꞈ teˇ yaꞈ le awˬ leh iˉ cuˬ ku shaˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ teˇ hpaˍ hu taˍ ve ข้าวผัด k'oˆ ve naˉ le, chi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ tcuh nyu puiˉ jaˇ ceˇ. Ngaˇ yaꞈ teˇ yaꞈ le hkawꞈ shiˍ hkawꞈ shawˉ teˇ hpaˍ kaꞈ tcuh nyu puiˉ jaˇ ceˇ mehˍ. Hkawꞈ yaꞈ teˇ yaꞈ g'awˇ caˉ teˇ hpaˍ hawˆ taˍ ve ผักสลัด k'oˆ ve teˇ hpaˍ kaꞈ tcuh nyu leh luˬ ve puiˉ jaˇ ceˇ. Leh suhˍ moˍ teˇ moˍ law k'o le, maꞈ paˍ g'uiˬ keu leh te taˍ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ tcuh nyu puiˉ jaˇ. Hiˉ yaꞈ teˇ yaꞈ hpu mvuhˇ suhˍ te a ve ส้มตำ k'oˆ ve teˇ hpaˍ, k'awˇ yaꞈ teˇ yaꞈ g'aˆ shaˍ caˇ ve ข้าวมันไก่ k'oˆ ve, leh awˬ leh meuˇ 10 yaꞈ law k'o naˍ hkehˉ hkawˇ chi teˇ hpaˍ ceˇ mehˍ. Mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le caˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui g'a caˇ ve law k'o kaꞈ, hk'a dehꞈ g'a nyi caˇ ve yoˬ. Leh le ngaˬ hui caˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ jaw k'ai g'a ve law k'o kaꞈ, daꞈ ve ceˇ mehˍ. Mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ lawn k'o caˇ tuˬ dawˬ tuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, te meh geh sheˍ htaˇ haˆ maˇ caˇ peuˬ ve law k'o kaꞈ, luˬ ve puiˉ jaˇ, tcuh nyu puiˉ jaˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le shu te hawˇ taˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ chaw, te meh a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ law k'o, te htaˇ daꞈ kehˬ naˍ maˇ daꞈ kehˬ naˍ, te meh awˬ ve mawˬ ve naˍ, awˬ tsuhˇ kaˆ naˍ, awˬ suhˉ naˍ neˉ hui maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, te g'a ve law k'o le a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ te caˇ ve chi lehˬ, daꞈ kaꞈ daꞈ kehˬ ve law k'o le daꞈ ve caˇ tuˬ, leh le g'uˇ piˍ naˍ aˉ k'aꞈ lu caˇ yaꞈ dawˬ yaꞈ leh awˬ hpiꞈ hpiꞈ yawˆ yawˆ k'ai ve a naˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ g'a ga faˍ laˇ g'a ve ceˇ. Te leh kaꞈ le ngaˬ hui chaw laiˉ g'aˇ dawˇ ve awˬ, naˍ hkehˉ hkawˇ chaw le hpuˉ e kehˬ te k'o daꞈ jaˇ kehˬ jaˇ awˬ dawˇ ve yoˬ. Naˍ hkehˉ hkawˇ le a ngeu hkawˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ hui laˬ hkehˇ hpuˉ e ve awˬ hk'aw lo a ngeu hkawˇ keu tehꞈ leh yawˇ hk'aˇ yawˇ kuiˬ ca nyi, kuiˬ peuˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le awˬ hk'ehˇ tawꞈ nyi a nyi le awˬ naw nehˆ teˇ hpaˍ tawˆ la ve yoˬ. A ngeu hkawˇ naˍ hkehˉ hkawˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ, iˉ kaˆ maˇ daꞈ kehˬ ve maˇ k'oˆ le, naˍ hkehˉ te kuiˬ awˬ ti maˇ daꞈ kehˬ ve law k'o kaꞈ, iˉ kaˆ dawˬ tuˬ naˍ hkehˉ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, neˉ hui maˇ daꞈ kehˬ ve htaꞈ dawˬ cawˇ e ve law k'o le g'uˇ piˍ naˍ aˉ k'aꞈ lu ve a naˍ teˇ hpaˍ chi hpehꞈ k'ai la ve yoˬ ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui haw ve awˬ yanˇ law k'o gawˬ e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw, a shu kaꞈ dawˬ gaˇ caˇ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o naˍ hkehˉ hkawˇ chi kaꞈ, chi beuꞈ nyi haˉ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ ตู้เย็น k'oˆ ve le, hk'aˬ yehˬ chi yehˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Awˬ chiˇ awˬ teh caˇ ve le a ngeu hkawˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ te g'a ve mehˍ le. ตู้เย็น awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ hk'a dehꞈ caˇ meh a ve a ngeu hkawˇ, naˍ hkehˉ hkawˇ teˇ hpaˍ te hpehꞈ ve yoˬ le. Gawˬ e kuiˬ awˬ hawˉ teˇ hk'aˇ awˬ keu ve law k'o naˉ le, naˍ hkehˉ nawˬ hk'aˇ nawˬ te dawˬ g'a ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ g'a vuiˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le daꞈ kehˬ ve naˍ hkehˉ g'uˇ piˍ naˍ aˉ k'aꞈ lu ve a naˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ g'a ga faˍ laˇ g'a ve yoˬ ceˇ mehˍ. Caˇ ve dawˬ ve chi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ neˉ hui awˬ chiˇ awˬ te meh a ve maˇ caˇ peuˬ leh beh teh a ve law k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ caˇ te k'o, hk'a dehꞈ teh lehˬ a leh caˆ meh. Lehˬ le awˬ chiˇ awˬ teˇ hpaˍ awˬ chiˇ awˬ kaˆ naˉ le teˇ hpaˍ teh lehˬ caˇ ve law k'o kaꞈ, hk'a dehꞈ lehˬ gaˬ piˇ le, lehˬ ve gaˬ daꞈ maˇ gaˬ daꞈ, hk'a dehꞈ maˇ lehˬ gaˬ daꞈ ve law k'o kaꞈ le g'uˇ piˍ naˍ aˉ k'aꞈ lo ve a naˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai la ve yoˬ. Te caˇ te dawˬ ve chi kaꞈ shaˍ tiꞈ cawˬ leh, te caˇ shawˍ caˇ puiˉ ve law k'o chehˇ sha puiˉ a. Hk'e k'o le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ caˇ ve htaꞈ pa taw chehˇ sha cawˬ sha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˉ le, te caˇ te dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ daꞈ kehˬ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ le ngaˬ hui caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ caˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peu eˬ leh le chehˇ haꞈ leh suhˉ yawˬ g'a zuhꞈ lawꞈ lawꞈ chi hk'e taˇ hpehꞈ piˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw yaˇ chaw neˉ hui hk'aˬ hk'e te caˇ k'o oˇ hk'e hpehꞈ, neˉ hui hk'aˬ hk'e te chehˇ k'o oˇ hk'e hpehꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ ve dawˬ ve hpawˇ kaꞈ a yiˇ yuˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. ma taˍ lo mehˍ. Ngaˬ nyi ma cawˬ a sheˍ, chi hk'awꞈ maˇ k'oˆ leh, hpu hk'a dehꞈ ca g'a shaˍ. Mehˆ hk'awꞈ nawˬ htaꞈ hk'e tuˬ ngaˬ geh shaw chehˇ. Cuˇ liˇ ngaˬ ehˉ-oˬ, awˬ cawˬ mehˆ k'ai leh, taˇ kuiˬ taˇ vaˇ nawˬ, kuˬ hkawˇ g'a kaˇ htaˇ, ngaˬ htawˇ nawˬ hk'e yoˬ. Nyi ma hk'a jaˇ le, mawˇ jawˇ kuiˬ lo k'a mui tuˬ kaꞈ maˇ g'a mawˬ. Nyi ma ve caˇ nyi g'a hpfuhˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve ngaˬ ve bon yawˇ yaꞈ k'ai haꞈ ve awˬ laˇ, co co haꞈ tuˬ laˇ, haꞈ ve tawˇ hk'a sha sha, mehˆ hk'awꞈ nawˬ htaꞈ hk'e tuˬ ngaˬ geh shaw chehˇ. Cuˇ liˇ ngaˬ ehˉ-oˬ, awˬ cawˬ mehˆ k'ai leh, taˇ kuiˬ taˇ vaˇ nawˬ, kuˬ hkawˇ g'a kaˇ htaˇ, ngaˬ htawˇ nawˬ hk'e yoˬ. Nyi ma hk'a jaˇ le, mawˇ jawˇ kuiˬ lo k'a mui tuˬ kaꞈ maˇ g'a mawˬ. Cuˇ liˇ ngaˬ ehˉ-oˬ, awˬ cawˬ mehˆ k'ai leh, taˇ kuiˬ taˇ vaˇ nawˬ, kuˬ hkawˇ g'a kaˇ htaˇ, ngaˬ htawˇ nawˬ hk'e yoˬ. Nyi ma hk'a jaˇ le, mawˇ jawˇ kuiˬ lo k'a mui tuˬ kaꞈ maˇ g'a mawˬ. Nawˬ htaꞈ puiˉ jaˇ ne, nawˬ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ nyi, nyi ma shiˍ hk'awꞈ leuˉ maˇ g'a. Hpu, nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ le, nawˬ maˇ chehˇ kuiˬ ngaˬ chehˇ maˇ g'a-oˬ mehˍ. Hpu, nawˬ htaꞈ nyi ma haꞈ jaˇ, nawˬ ba daꞈ la ve teˇ nyi, ngaˬ po dawˇ haˍ tuˬ gaˬ la-oˬ. Hpu, nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ le, nawˬ maˇ chehˇ kuiˬ ngaˬ chehˇ maˇ g'a-oˬ mehˍ. Nawˬ htaꞈ pa taw chaw yaˇ hui dawˇ haˍ leh mehˆ g'uiˬ yaꞈ chehˇ. Nawˬ htaꞈ pa taw chaw yaˇ hui yaꞈ daꞈ chehˇ peuˬ. Nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ ve k'o, dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ tuˬ maˇ cawˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo leh G'uiˬsha lawˬ. jaˇ leh, nawˬ maˇ chehˇ kuiˬ ngaˬ chehˇ maˇ g'a-oˬ mehˍ. Nawˬ htaꞈ pa taw chaw yaˇ hui dawˇ haˍ leh mehˆ g'uiˬ yaꞈ chehˇ. Nawˬ htaꞈ pa taw chaw yaˇ hui yaꞈ daꞈ chehˇ ve, nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ ve k'o, dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ tuˬ maˇ cawˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'aw nawˬ leh G'uiˬsha lawˬ. Nawˬ htaꞈ pa taw chaw yaˇ hui dawˇ haˍ leh mehˆ g'uiˬ yaꞈ chehˇ. Nawˬ htaꞈ pa taw chaw yaˇ hui yaꞈ daꞈ chehˇ peuˬ. Nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ ve k'o, dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ tuˬ maˇ cawˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'aw nawˬ leh G'uiˬsha lawˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'aw nawˬ leh G'uiˬsha lawˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ, mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ pawˍ loꞈ la peuˬ ve yoˬ le. Chi teˇ ha pa taˍ pawˍ loꞈ e ve yoˬ mehˍ. Mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, gu chuˆ gu hkehꞈ leh awˬ liˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ nyi peuˬ a kaꞈ, moˍ fiˆ cuˉ daweh te k'o, mehˆ suhˍ naˍ hk'awˇ hpehꞈ ve le, shaˉ g'awˬ haˍ ve, chi hk'e hpehꞈ maˇ jaˇ mehˍ le. Mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ teˇ yanˇ lehˬ, neˇ hui shaˉ g'a g'awˬ chehˇ ve mvuhˇ hawˬ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ kehˬ ve jeꞈ mui duˬ ehˉ teˇ hpaˍ te leh, awˬ mvuhˇ hk'aw shaˉ cawˬ maˇ ve htaꞈ pa taw, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ heuˆ la chehˇ-aw ve yoˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le, chi teˇ hkui รัฐบาล htawˇ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le geh lo le lawˬ kaꞈ lawˬ hkawˉ leh, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย kaꞈ yehˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ, aˬ miˍ maˇ g'a tuˉ tehꞈ k'oˆ leh haˉ taˍ ve awˬ nyi awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Awˬ ha pa Iˉhpriˍ ha pa htaˇ hk'a gaˬ aˬ miˍ maˇ g'a tuˉ ceˇ. Aˬ miˍ tuˉ ve law k'o lehˬ, hkawˇ hpiˆ lehˬ le htawnˍ hk'aw lo kaꞈ yuˬ haw leh muiˉ kaꞈ muiˉ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ hpu muiˉ ve chi htawˇ kaꞈ le sehˆ laˬ baꞈ htaˇ hk'a gaˬ muiˉ k'ai hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Aˬ miˍ le hk'aˬ nyiˇ la hk'aˬ nyiˇ hk'aw toꞈ k'ai k'o le oˇ hk'e ma shawˍ leh muiˉ ve ceˇ. Hk'e te leh aˬ miˍ hk'aw tuˉ keu chehˇ ve chaw htaꞈ mawˬ leh le taˍ nyoꞈ htaꞈ ca taˍ la leh awˬ, aˬ miˍ tuˉ keu ve chaw htaꞈ yuˬ g'a ve law k'o kaꞈ ca hto la ve, shehˍ hpaˇ shehˍ ma htaꞈ htawˇ kaꞈ le ca hto la hpuˇ laꞈ shawnˍ kaꞈ piˇ ve ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, shu maˇ mawˬ dawˇ leh taˇ ca te le. Chi beuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, mehˆ suhˍ chi le maˇ tcuh suhˍ hk'e yoˬ ceˇ mehˍ le. ตาสับปะรด k'oˆ ve naˉ le, shu maˇ mawˬ taˇ dawˇ le. Awˬ lawn k'o chi beuꞈ teˇ co-e ve awˬ yanˇ lehˬ, เทคโนโลยี awˬ co-e awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, maˇ mawˬ taˇ dawˇ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ law k'o taˇ te. Awˬ lawn k'o nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ le, mvuhˇ hawˬ ehˉ teˇ maˬ teˇ geh le shaˉ g'a g'awˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw, nawˬ awˬ pon ceh tiˉ heuˆ ve maˇ heˆ, shu htaꞈ ceh tiˉ kaꞈ heuˆ ve maˇ heˆ. Teˇ g'aˇ le le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ heuˆ k'ai ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a gaˇ daꞈ ve yoˬ. Chaw aˬ miˍ teˇ g'aˇ tuˉ keu ve chaw le awˬ ha g'aˇ aˬ miˍ g'a dawˆ pehˍ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ aˬ miˍ taˇ tuˉ tehˬ tehˬ te, teˇ caˇ mui caˇ keu ti mi heh hk'aw aˉ k'aꞈ aˉ jeu htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ aˬ miˍ taˇ tuˉ ceˇ. Leh le mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui aˬ miˍ teˇ hpaˍ yehˇ ve htawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Gu chuˆ gu hkehꞈ te k'o, aˬ miˍ meuˇ hpehꞈ nga ve yoˬ. Suhˆ hpaꞈ hawˆ hpaꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ piˍ ce k'a ce la maˇ ve yoˬ. Te leh le ngaˬ hui aˉ hk'aw lo yehˇ chehˇ ve aˬ miˍ ด้ามไฟฟ้า teˇ hpaˍ kaꞈ, mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ lehˬ mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ leh awˬ haw chiˇ haw moˍ hpehꞈ k'ai ve htaꞈ pa taw, neˇ hui yehˇ chehˇ ve aˬ miˍ ด้ามไฟฟ้า teˇ ceuˬ le le kaꞈ le hk'a dehꞈ nyi shawˍ yehˇ. Yehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ aˬ miˍ caˆ taˇ tcuhˉ keu-a, hk'a dehꞈ g'awˬ baˬ taˆ. Te leh le teˇ shawˉ le le ngaˬ hui aˉ hk'aw yehˬ hk'aw maˇ tawˆ la sheˍ htaˇ, neˇ hui yehˬ hk'aw lo aˬ miˍ ด้ามไฟฟ้า yehˇ taˍ ve maˇ g'a hoˆ aˉ sheˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ le hk'a dehꞈ ca k'awꞈ nyi hoˆ aˉ. Neˇ hui chaw yaˇ chaw luˇ e puiˉ jaˇ le, chaw mawˇ teˇ maˇ heˆ yaˇ nehˬ te leh yaˇ ehˉ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ luˇ e puiˉ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw teˇ shawˉ le le yehˬ hk'aw lo maˇ tawˆ la sheˍ htaˇ le aˉ hk'aw hk'a dehꞈ teˇ pawˆ ca k'awꞈ hpfuhˆ nyi aˆ mehˍ le. Aˬ miˍ hoˆ peuˬ aˬ laˇ, aˬ miˍ caˆ tcuhˉ kuiˬ aˬ ve g'awˬ baˬ aˬ laˇ le. Maˇ heˆ k'o taˇ vaˇ taˇ vaˇ hk'e te tcuhˉ baˬ k'o, tsuhˆ jaˇ laˇ k'o le, aˬ miˍ yawˇ hk'aˇ yawˇ hawˍ toꞈ k'ai la ve yoˬ. Leh le yehˇ chehˇ ve aˬ miˍ caˆ tcuhˉ kuiˬ kuiˬ awˬ hk'aw teˇ hpaˍ kaꞈ piˍ jaˇ oˬ ve naˉ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o g'awˬ yehˇ k'o k'o le, aˬ miˍ toꞈ aˬ ve awˬ haiˉ kaꞈ naˆ tawˇ e hpehꞈ oˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o yawˇ kaꞈ taˆ oˬ chi hk'e ve teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ piˍ pa yehˇ leh le, aˬ miˍ caˆ tcuhˉ kuiˬ kuiˬ awˬ hk'aw ปลั๊กไฟ k'oˆ ve le. Oˇ ve htawˇ kaꞈ shu hk'aˬ nyiˇ hk'aw te laˇ leh oˇ nyiˇ hk'aw hk'a peu-eˬ cawˬ tcuhˉ kuiˬ k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ le. Aˬ miˍ caˆ chi kaꞈ le, aˬ miˍ laˬ maˇ ve, chi maˇ laˬ ve laˇ, chi ma laˬ ve laˇ le, aˬ miˍ caˆ kaꞈ laiˉ yaꞈ cawˬ le. Tawˇ pa te leh nawˬ hui aˬ miˍ chi maˇ laˬ ve le, yaꞈ hk'aˇ tcuhˉ kuiˬ ve hk'a biˇ te leh aˬ miˍ yehˇ maˇ ve hk'e te g'awˬ daꞈ a laˇ k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ kaꞈ aˬ miˍ ด้านไฟฟ้าลัดวงจร leh a, yehˬ aˬ miˍ toꞈ baˬ k'ai la ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, shaˍ teꞈ k'awꞈ piˇ laˇ gaˇ sheˍ ve lehˬ, yaˇ nehˬ maˇ k'oˆ le chaw mawˇ kaꞈ yoˬ le chi beuꞈ chaw. Yaˇ nehˬ chaw mawˇ maˇ k'oˆ le โทรศัพท์ awˬ yiꞈ cheꞈ ve, แบตเตอรี่ peuˬ a k'oˆ kaꞈ tcuhˉ kuiˬ a leh kaꞈ liꞈ guiˇ k'ai la ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o zuhꞈ kuiˬ awˬ kaꞈ le aˬ miˍ caˆ tcuhˉ tuˬ ve le aˬ miˍ chaˆ tuˬ ve awˬ hk'aw teˇ hpaˍ yuˬ teh leh zuhꞈ kuiˬ paˇ awˬ hk'a gaˬ teh leh yehˇ ve le. Peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui liꞈ sa taˇ hpawˇ g'a kaˇ-oˬ mehˍ. Mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ le aˬ miˍ chaˆ kuiˬ a leh le, taˇ hkui zuhꞈ muiˉ k'a haw kaꞈ haw te k'o le chaw paˇ hpu oˇ paˇ hpu zuhꞈ a k'o, oˇ aˬ miˍ caˆ tcuhˉ a ve aˬ g'a htaw heuˆ e leh aˬ miˍ chawˆ pehˍ leh suh ve ceˇ le ngaˬ hui liꞈ sa taˇ hpawˇ g'a kaˇ-oˬ mehˍ. Hk'e te leh le aˬ miˍ caˆ tcuhˉ kuiˬ a leh โทรศัพท์ liꞈ guiˇ ve htawˇ kaꞈ shaˍ teꞈ te le aˬ miˍ poˆ toꞈ aˬ miˍ chawˆ a laˇ k'o le neˇ hui a shaꞈ htawˇ kaꞈ g'a sho la. Chaw mawˇ maˇ k'oˆ yaˇ ehˉ maˇ k'oˆ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ shaˍ teꞈ g'a piˇ ve yoˬ. Chi beuꞈ chaw yaˇ ehˉ teˇ liꞈ guiˇ ve maˇ heˆ le โทรศัพท์มือถือ liꞈ guiˇ ve kaꞈ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ liꞈ guiˇ jaˇ law mehˍ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o Facebook taꞈ liꞈ guiˇ puiˉ a ve htaꞈ pa taw le a lo k'aˉ lu hpehꞈ ve le. Chaw mawˇ chaw yaˇ ehˉ aꞈ kehˉ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ maˍ haˍ law ceˇ k'oˆ ma le. Chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve le suhˆ taˍ heh-oˬ ve k'o awˉ k'awꞈ k'o awˉ k'awꞈ haˍ ceˇ le. Awˉ heh jaˇ e k'o e hteh la ve naˉ le. A ciˉ ma awˉ heh k'o e maˇ k'awꞈ g'a le. Chaw mawˇ mawˇ la-oˬ ve teˇ moˍ htawˇ kaꞈ le suhˆ k'aˉ heh-oˬ ve hk'e le k'ai ve yoˬ ceˇ mehˍ le maˍ haˍ ve naˉ le. Hk'e k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chaw le awˬ k'aˉ nyu lehˬ ve htaꞈ pa taw, hk'a caw awˉ kaꞈ k'awꞈ la puiˉ ve yoˬ le. Hk'e k'o chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ haˍ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ liꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ g'aꞈ nyi g'aꞈ na k'o chaw mawˇ teˇ hpaˍ chaw yaˇ ehˉ aꞈ kehˉ dawˇ shiˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ taˍ leh chaw mawˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ piˇ le. โทรศัพท์มือถือ yehˇ ve chi kaꞈ แบตเตอรี่ peuˬ k'o aˬ miˍ hk'a dehꞈ chaˇ leh biˇ a laˇ htaˇ liꞈ guiˇ le maˇ heˆ k'o aˬ miˍ chawˆ k'o, neˇ hui awˬ to neˇ hui a shaꞈ htawˇ kaꞈ g'a sho laˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suh hpehꞈ k'ai chehˇ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ tawn a poˍ hk'ai ve awˬ yanˇ yoˬ. Laˇ caˬ shiˉ jawˇmawˇ zuhꞈ kuiˬ awˬ paˇ maˇ vuiˇ maˇ neˇ gaˬ la htaˇ, laˇ caˬ shiˉ jawˇmawˇ chi awˬ ponˬ laˬ htaˇ yawˇ awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ htaˇ k'o, chi hk'e hpu ve awˬ hk'e teˇ hk'e tiˉ zuhꞈ pawˆ a leh, k'awꞈ peꞈ aꞈ k'oˆ a leh awˬ hk'e oˉ k'oˍ a geuꞈ hkoˇ a kaꞈ g'a jaw ve tehꞈ dawˇ nawˇ la ve pa taw, yawˇ awˬ paˇ maˇ vuiˇ maˇ neˇ kuiˬ lo hkuiˉ zuhꞈ maˇ haˉ gaˬ la htaˇ yawˇ awˬ g'aˇ cawˬ ve hk'e pawˆ tu leh, pawˆ k'oˆ a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a ciˉ maˇ gaˬ daꞈ leh hkuiˉ zuhꞈ ma oˉ k'oˍ htaꞈ g'a gaˇ leh naˍ paw teˇ paˉ gaˆ suhˍ shiˍ ve ceˇ. Hk'e te leh hkuiˉ zuhꞈ ma aˉ chi kaꞈ yawˇ naˍ paw teˇ paˉ gaˆ suhˍ piˇ a leh kawˆ jaˇ ve awˬ hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ hpfuhˆ pawˆ k'oꞈ e leh, awˉ lawˉ htaˇ yawˇ k'aˆ caˇ jaw kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo g'uiˇ k'awꞈ la leh awˬ hk'e, g'uiˬ po awˬ hk'aw lo naˍ paw g'a gaˆ heˆ ve aꞈ puiˉ na la ve aꞈ hpehꞈ haˍ leh iˉ kaˆ hk'aw g'uiˬ po awˬ hk'aw tiˇ a leh awˬ hk'e puiˉ a g'aꞈ leh chehˇ taˍ ve ceˇ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo laˇ caˬ shiˉ jawˇmawˇ chi ve heh hpuiˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Oˇ, heh hpuiˇ-oˬ, ngaˬ meh awˬ g'aˇ hk'e taw taw yawˇ ve law. Hkuiˉ zuhꞈ ma aˉ chi ve ngaˬ chiꞈ g'a tuˬ dawˇ g'a chiꞈ maˇ g'a. Aˉ k'awꞈ k'ai nawˬ hk'aˇ suh k'oˆ leh awˬ hk'aˇ suh k'awꞈ g'aꞈ yuˬ k'ai peuˬ ve ceˇ. Hkuiˉ zuhꞈ ma aˉ hk'aˇ suh heh hpuiˇ aꞈ k'awꞈ g'aꞈ yuˬ k'ai peuˬ. Heh hpuiˇ chi kaꞈ hkuiˉ zuhꞈ ma aˉ hkui a hk'aˇ suh g'aꞈ chaw leh oˇ yawˇ shiˍ laˇ kuiˬ ca nyi htaˇ, naˍ paw puiˉ na piˇ a k'o hpehꞈ haˍ ve pa taw, iˉ kaˆ g'uiˬ po awˬ hk'aw lo tiˇ a leh naˍ paw hiˆ hiˆ te zaꞈ law ceˇ. Teˇ pawˆ lehˬ yawˇ k'ai ve awˬ hk'aw lo chi teˇ pawˆ awˉ lawˉ htaˇ hk'e maˇ heˆ-oˬ. Hkuiˉ zuhꞈ mawˬ a ve teˇ yanˇ, laꞈ sheh nyiˇ paˉ kaꞈ boˆ a leh awˬ hk'e lawˬ hkawˉ k'ai ve ceˇ. Oˇ, hkuiˉ zuhꞈ ma aˉ-oˬ, naꞈ lawˬ hkawˉ la ve yoˬ. jawˇmawˇ lonˉ kaꞈ nawˬ htaꞈ nyi ma maˇ sha k'oˆ chehˇ ve, nawˬ htaꞈ hk'a yehˇ kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ ve tawˇ nawˬ htaꞈ k'oˆ a leh awˬ naˍ paw hk'aw ngaˬ kaꞈ maˇ kaˇ tuˬ ve, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ tcuh hpehꞈ ve tawˇ, jawˇmawˇ g'a te k'o hk'aˬ hk'e g'a te uˉ peunˍ cawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ hk'a yehˇ kaꞈ tawˇ tshehˆ te leh, naˍ paw k'oˆ keu aˉ laˇ dawˇ leh nawˬ htaꞈ hk'a yehˇ naˍ paw htaꞈ k'oˆ a te ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ pawˆ hpaw laˇ leh g'a gaˆ heuˆ e leh awˬ hk'e, naˍ paw htaꞈ g'a gaˆ e ve, nyi ma maˇ sha k'oˆ leh, jawˇmawˇ lonˉ kaꞈ hk'e k'oˆ chehˇ ve, haˆ te k'awꞈ la, yawˇ shaˉ leh la yoˬ teˇ hkui k'o, nawˬ haˆ maˇ k'awꞈ la k'o lehˬ, jawˇmawˇ lonˉ shaˉ leh k'o lehˬ, jawˇmawˇ ve aˉ yaˇ nawˬ maˇ g'a-oˬ mehˍ k'oˆ leh teˇ pawˆ k'awꞈ peˬ piˇ ve. Hk'e te leh, hkuiˉ zuhꞈ ma haˉ chi kaꞈ yoˬ hehˉ dawˇ leh teˇ pawˆ lehˬ awˬ hk'aˇ suh k'awꞈ k'awꞈ la ve naˍ paw suhˍ shuˉ ve te laˇ leh, chi teˇ pawˆ lehˬ laˇ caˬ shiˉ jawˇmawˇ kaꞈ hkuiˉ zuhꞈ ma haˉ k'oˍ loꞈ la leh yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ la, awˬ paˇ gaˬ la kaꞈ maˇ pawˆ, laꞈ sheh teˇ paˉ te leh laꞈ mehˆ muiˬ piˇ ve. Ha laˬ-oˬ, ha laˬ k'oˆ leh laꞈ sheh kaꞈ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ cawehˬ ve hk'e le te leh, laꞈ mehˆ muiˬ leh yawˇ awˬ paˇ lo laˬ tuˬ ve te piˇ ve ceˇ. Hkuiˉ zuhꞈ ma haˉ chi kaꞈ heh hpuiˇ k'oˆ piˇ-oˬ ve pa taw yoˬ hehˉ dawˇ leh, laˇ caˬ shiˉ ve tehˉ k'awꞈ hk'a gaˬ buiˇ loꞈ la leh laˇ caˬ shiˉ laꞈ sheh paˇ gaˬ ve teˇ yanˇ, laˇ caˬ shiˉ chi hkuiˉ zuhꞈ ma haˉ ve k'awˍ peˍ htaꞈ zuhꞈ k'uˉ sheˍ leh, oˉ k'oˍ geuꞈ hkoˇ sheˍ ve ceˇ. Chi teˇ pawˆ lehˬ laˇ caˬ shiˉ chi hkuiˉ zuhꞈ ma haˉ oˉ k'oˍ geuꞈ hkoˇ ve pa taw yawˇ shaˍ maˇ g'a caˇ ve laiˉ nyi gaˬ-oˬ ve pa taw shaˍ meuꞈ jaˇ leh, awˬ hkuiˉ zuhꞈ ma haˉ hk'e hk'aw awˬ poˍ shaˍ, awˬ poˍ teh shaˍ awˬ lawˉ caˇ k'ai ve yoˬ. Caˇ leh buˆ la ve teˇ yanˇ yawˇ dawˇ nawˇ la ve, Oˇ, ngaˬ caˇ cawˇ ve awˬ shaˍ maˇ heˆ yaˇ-oˬ, uˉ nawꞈ nehˆ caˇ cawˇ ve yaˇ-oˬ dawˇ la ve ceˇ. Hk'e te leh hkuiˉ zuhꞈ ma uˉ nawꞈ nehˆ cawˬ kuiˬ oˉ k'oˍ aꞈ ca nyi-a ve teˇ yanˇ, uˉ nawꞈ nehˆ maˇ mawˬ. Oˉ k'oˍ geuꞈ hkoˇ-a leh awˬ hk'e, awˬ shaˍ hk'e hk'aw awˬ shaˍ geuꞈ caˇ chehˇ ve teˇ yanˇ heh hpuiˇ chi ve laˆ jaˇ ve pa taw, hkuiˉ zuhꞈ ma haˉ ve uˉ nawꞈ nehˆ laˇ caˬ shiˉ geuꞈ hkoˇ leh teh aˉ piˇ ve htaꞈ yawˇ hk'a peu-eˬ cawˬ k'ehˉ leh cawˬ shaw leh peu-eˬ ve yoˬ. Hk'e te laˇ caˬ shiˉ chi ve uˉ nawꞈ nehˆ leh cawˇ dawˇ leh oˉ k'oˍ aꞈ k'awꞈ nyi-a ve teˇ yanˇ, uˉ nawꞈ nehˆ maˇ mawˬ. Teˇ pawˆ lehˬ laˇ caˬ shiˉ chi ve heh hpuiˇ aꞈ te ve ceˇ. Heh hpuiˇ-oˬ, ngaˬ leh cawˇ ve uˉ nawꞈ nehˆ chaw nawˬ leh awˬ lawn vaˬ k'oˆ piˇ-a leh, heh hpuiˇ chi awˬ laˇ caˬ shiˉ jawˇmawˇ aꞈ k'oˆ piˇ ve, Jawˇmawˇ-oˬ k'oˆ ce, nawˬ teˇ g'aˇ k'aˍ jaˇ k'oˆ ce. Hkuiˉ zuhꞈ ma haˉ chi ve uˉ nawꞈ nehˆ cawˬ ve le hk'e k'o, nawˬ geh nyiˇ pawˆ maˇ laˬ yaˇ. Yawˇ uˉ nawꞈ nehˆ maˇ cawˬ ve pa taw, nawˬ geh nyiˇ pawˆ laˬ leh yawˇ g'a suh ve yoˬ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e k'o, laˇ caˬ shiˉ chi ve kaꞈ heh hpuiˇ k'oˆ ve tawˇ aꞈ yonˍ ve naˇ, nyiˇ pawˆ laˬ ve chaw uˉ nawꞈ nehˆ maˇ cawˬ ve pa taw yoˬ hehˉ oˇ hk'e dawˇ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o, awˬ lawn teˇ maˬ ngaˬ hui nyi htaˇ, hkuiˉ zuhꞈ chi teˇ hkeh heh hpuiˇ beˬ ve aꞈ nyiˇ pawˆ hk'a gaˬ yawˇ na ve pa taw, awˬ leh meuˇ yawˇ g'a suh ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ pawˆ beˬ htaˇ kaꞈ yawˇ g'a na ve, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ beˬ leh ve awˬ hk'aw lo heh hpuiˇ hkawˇ na ve pa taw, awˬ leh meuˇ a shaꞈ g'a sho ve. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui hpaˍ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh shiˉ laiˉ tuˬ ve beˬ tuˬ lawˇ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ chehˇ ve, teˇ pawˆ beˬ ve hk'aˇ suh k'ai leh ngaˬ hui g'a luˬ g'a sheˆ g'a naˬ g'a gawˬ jaw k'o, nyiˇ pawˆ maˇ daꞈ ve kanˉ hk'aˇ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ e tuˬ, maˇ na ve law k'o, awˬ leh meuˇ ngaˬ hui beˬ ve lawˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui lehˬ a shaꞈ g'a sho tuˬ yoˬ tehꞈ, awˬ lawn chi ve ngaˬ hui chi hk'e teˇ geh henˇ yuˬ ve yoˬ. Leh yaꞈ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw teˇ pawˆ shiˍ laˇ gaˇ laˇ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. G'a ga hpaw na leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ leh, a naˍ a gawˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ tawˍ daꞈ g'a leh ponˬ k'ai piˇ awˬ bon jaˇ mehˍ. Ngaˬ hui jaˇ paˍ neˇ a shaꞈ htaꞈ htaˇ g'a bawˆ tuˬ yoˬ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˍ nyi ma awˬ to teˇ geh bawˆ k'ai loˬ. Ngaˬ hui ve maˇ poˬ lo Yeˍsuˆ g'uˇ suhˍ taˍ k'ai peuˬ. Ngaˬ hui maˇ poˬ lo Yeˍsuˆ g'uˇ suhˍ k'ai, ngaˬ hui kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Kawˆ tuˬ teˇ chiˉ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui yawˇ ve awˬ pa shaꞈ k'aw pa chi neˇ haiˬ hk'aw, peuˬ htaˇ ngaˬ hui g'a yoˬ, ngaˬ hui g'a yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi beuꞈ tuˬ leh laˇ caˇ htaˇ bawˆ loˬ. Bawˆ daꞈ kuiˬ lo k'ai ve yaꞈ k'aw Hkriꞈ chehˇ k'ai tuˬ yoˬ. Hkriꞈ k'ai peuˬ ve hkui ha hk'aˬ suhˍ teˇ geh juˇ k'ai loˬ. Laˇ mehˆ laˇ shaˉ g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˬ taˇ ca hpfuhˇ nyi chehˇ. Ngaˬ hui maˇ poˬ lo Yeˍsuˆ g'uˇ suhˍ k'ai, peuˬ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Kawˆ tuˬ teˇ chiˉ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui yawˇ ve awˬ pa shaꞈ k'aw pa chi neˇ haiˬ hk'aw, peuˬ htaˇ ngaˬ hui g'a yoˬ, ngaˬ hui g'a yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi beuꞈ tuˬ leh uˉ tcuhˉ htaˇ hk'aw lo, Awˬ ha hpu ve laꞈ caˉ htawˇ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ yoˬ. Caˇ paˍ neˇhaiˬ Saˍtanˍ kanˇ paˆ hk'a maˇ heh ve htawˇ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo hk'a peu-eˬ lo k'ai yoˬ. Ngaˬ hui maˇ poˬ lawˬ Yeˍsuˆ, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lawˬ k'ai, kawˆ tuˬ maˇ cawˬ, kawˆ tuˬ teˇ chiˉ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui yawˇ ve awˬ hk'aw caˇ hk'aˇ chi neˇhaiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a yoˬ, ngaˬ hui g'a yoˬ. Teˇ nyi mvuhˇ naw k'o ngaˬ hui g'a gaˇ htaˇ, mvuhˇ hpeuꞈ naw ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ leh, G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ baˬ chehˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ baˬ chehˇ ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'a muiˬ hkawˇ k'a leh, Haˍleˍluˍyaˍ G'uiˬsha htaꞈ